Nagori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 24 tarík Julai 2026, cúkkurbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnoré Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Borma Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Arkanot asé de Rasidongor elaka Cámilar mazé kessú Rohingya ókkol basi asé ehóno. Híinoré ehón lagatar e zalem nazi Mog bagi adde Mog bagir membor ókkole ULA komitiye thiañ foicá loi dhoilla bodhoilla zulum gorat roiyé. Fottí mace ekkán górottú Mog bagire 7000 thiañ dóre diya fore. Ar ziín Mog bagiye banaiyé dé ULA komitir mazé Rohingya ókkol loiyé, iíno Mog bagit asé dé Mannur hoó dé hítar egana gucthí femilir bútottu. Ehón hítara fottí ekkán górottú Mog bagire diya fore dé híyattu aró bicí bicí thiañ ókkol usól goríyaré kessú nize hár ar kessú Mog bagi ULA komitire der. Goto haftar mazé e nazi Mog bagir komitiye uggúa miting goijjé farat aiyaré, mitinor mazé zibá farar zimmadar banai diyé dé asé, híte odhar gorí diyé dé ehón ziín rastagát báñgi giyé goi híinoré bañdíbolla dubara fottí góttu thiañ diya foribó héen hoi odhar gorí diyé. Zimmadar híin óiye dé Jamal ar Hakimulla, fottí góttu 7000 thiañ dóre. 7000 thiañ dóre odhar gorí di baade elakar mazé gór asé dé 200 foijjonto. Yar baade Mog bagiye odhar diyé dé takriban 5 lak thiañ. Mogor yíanor báhana loiyaré fottí góttu 7000 thiañ dóre loiyaré takriban fottí macor mazé 14 lak thiañ dóre tuliyaré tará hái fele. Ehón hás goríyaré ze Arkanot muktalif elaka ókkolor mazé kessú kessú Rohingya ókkol asé dé hítararé e nazi Mog bagiye banai diyé dé komiti ULA r ziín Rohingya ókkol asé hítara endilla lagatar zulum gorat asé dé. Todde modot goríbo, todde tarár zoriya asé dé maincé ekkán sóholot faibó. MDN or report mutabek ítara ek kodi ziyólor mazé bon gorí raikké dé Mog bagiye héndilla maincóttu foijjonto lutmat goríyaré 24 gónta zulum gorí Mog bagir fúañti eén goríyaré hádde. Ar manúic iín Mog bagir pawar loiyaré hámica nizor koumoré endilla zulum ókkol gorédde híanolla MDN time aros gorédde endilla manúic iínoré nizor koumor zimmadari Mog bagiye diyaré nizor koumoré zulum gorédde híanolla oinno manúic bodoli diyaré ítarar zulumottú farar gorib guruba maincóre basalaibolla. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Bangladecór Foreign Minister Daktor Holilur Rahman ehón Filipinor Manilar mazé mustakil ASEAN or miting soledde héçe lagatar fottí decór foreign minister ókkol loi ar decór uzir ókkol loiyaré hotábattára mulakat gorédde héçe Rohingyar wapesi ar Rohingyar mamela hál goríbolla bóliyaré alok alok uzir ókkol loiyaré hotábattára ókkol hoór. Lagatar Bangladecór foreign minister ittú iínor update ókkol diyat asé. Ar hás goríyaré ASEAN miting híba ASEAN or 50 bosóijja uggúa salgira miting hísafe gorér. Éçe ASEAN or zedún dec ókkol asé fottí dec házir óiye. Éçe bútore Bormar torfóttu yó zibá Bormar nuwa Min Aung Hlaing military council hókumotor torfóttu insaniyotor human right minister asé, íba yó aiccé dé asé. Aiyaré ASEAN or mitinor hétafor mazé mustakil hotábattára hoiyé dé asé, héçe bútore ehón Bormar soledde hálot óti ar ziín ASEAN or mazé zuwa kéla, online dhoilla bodhoilla ze jurum ókkol asé, iínoré bon goríbolla ar elekar aman cánti foida goríbolla ar ASEAN or forósi dec hísafe fottí decór hál haliyot beétor óibolla bóliyaré mitinor mazé hotábattára hoódde asé. Ar Bormar torfóttu aiccé dé namainda híbaye hás gorí Rohingyar wapesir mutallek honó icuroré hotá nohó hoilé yó ehón foijjonto honó news paper or mazé aiccé dé nái. Yar baade hás gorí Bangladecór torfóttu lagatar yiánoré tulí dóijje, zibá ehón Bangladecór mazé national policy hísafe 90 dinor bútore Rohingyar mamela fáisala goríbolla president officeottú uggúa order gorí diyé, yíanoré yó buzár ar ehón ehón soledde hálot ókkolor uore. Éçe bútore Rusor foreign minister óti ar Cínar foreign minister óti endilla dec bidecór nomainda ókkol loiyaré hotábattára hoódde Ruáingar wafesir mutallek mamela yíanor mazé towajju goríbolla buliyaré bicí bicí kucíc ókkol gorér. Oinno decór nomainda, zeén niki Bormár nomaindaye sirif hál haliyotor uore ar bordaror hálot, endilla onlain zuwa kéla, tijarot, iínor uore hotábattára hoiyé. Héndilla aró ASEAN or oinno oinno dec ókkole yó sirif nizor decór mufadolla mitin híbar mazé hotábattára hoiyé. Ar Bangladece lagatar kucíc gorát asé. Ar ehón zibá ASEAN or ciyarmen asé Filipinor, híballá yó mustokil dol óiye dé éçe Ruáingar hálotor uore ar Ruáingar mamela hál goríbolla ehón ehón Ruáingar wafesir uore towajju dibolla buliyaré hoiyé dé yían Bangladecór forin ministirir elan mutabek zana giyé. Yárbade arekkán zoruri hóbor, ehón Bormár mazé militari kaunsil hókumotor zibá forin ministar asé, íbar loiyaré hás goríyaré UN or matahate UNFPA komiti asé dé híbar mustokil zimmadar, zibá UN or matahate populecon fond zimmadar asé, íba zaiyaré Bormár naib forin ministar asé dé híbar loiyaré Nefidor mazé uggúa mitin goijjé. Mitinor mazé ehón soledde Bormár hál haliyototi ar UN or loiyaré, Bormá loiyaré taallukat koribi asé dé híanoré aró behétor goríbolla, ar ehón Bormár mazé soledde hál haliyot ókkol iínor uore yó behétorottú behétor amol óibolla buliyaré tarár mitinor mazé hotábattára hoiyé dé yían Bormár forin ministirir torfóttu hóbor niyalaiyé. Ar ehón foijjonto hás goríyaré dec duniyar mazé siyasi polosi soledde héçe eddahóttu ASEAN or mazé mitin soledde híbar mazé yó hás goríyaré Amerikar forin ministar Marko nize bade házir óiye dé asé. Ar ASEAN loi Amerika loiyaré ziín taallukat ókkol asé dé híinoré aró boçáibolla yár age zendilla Donald Trump e elan goijjíl, hé mutabek Amerikar forin ministar Marko ye nize bade zendilla óibou goi duniyar mazé ASEAN edde Amerikar loiyaré ziyán koribi taallukat asé, wada goijjá muahida yían honóttot bái nofaribóu, bolke aró mozbutottú mozbut ói faribóu dé hén hoi hétafor mazé hoiyé dé asé. Ar eddahóttu UN or nomainda ókkol Bormát zaiyaré Bormár militari kaunsil hókumot loiyaré solla mocowara ókkol gorédde asé. Ehón soledde dec duniyar hálat hísafe, hás gorí Bormá Arkanor hálat hísafe, iín beggúlun zar zar bote tete faidalla ar moksod loiyaré kucíc ókkol gorér. Eçé Bormár militari kaunsil hókumotottí ar Bormát asé dé endilla átiyaror dhái ókkol, siyasi path ókkol, iín beggúlun. Mogor Ruáingga ókkol sirif hísab gorát asé dé, aijja hozon moijjé, aijja haré hone maijjé, haré hone beizzoti goijjé, gail diyé, aijja hone hodún manúic gumrá gorí faijjé, e hálotor mazé hás gorí duniya bórot fori giyé goi. Aró beggúnottú ekkán acá asé dé, hámaha nizor wotonor mazé nizor hók loiyaré zaiyum, mari loi fari, mori loi fari, ya kucíc gorí loi fari, yían zubanor mazé asé. Bicí mozbut jozba loiyaré. Alhamdulillah, aijja 10 bosór lóti óiye dé, ek dambor honikké honikkoré lari nofaré. Yár age zendilla jozba loiyaré Arkanor mazé nizor hók loiyaré zaiyum dé, ar nizor azadi nize goijjum dé hén hoi manúic motowajjo óiye, ehóno hían sibi dóri boi táikke. Ar manúic iíne uán hoi nofaré dé, azadi hone goríbou dé, hók háttú loi keéngorí zaiyum dé, baade ki óibou dé beggúlun gorí baade, yían honikkottú nái. Endilla uggúa manúic ar uggúa manúicor loiyaré mulakat óile salam di át milai baade foila córut fusár loi dé ki ham goró. Yían honó sirif sowal noó, yíanor bútore cupi asé dé hían óiye dé, hé mutabek hísab lagaiyaré tuáñr loiyaré milibóu, tuáñre ijjot dibóu, tuáñr loi hotábattára hoibólla. Hé mutabek hísab lagaibóu dé, tuáñre ijjot hoddúr diya forer, ar tuáñr loi hotún foijjonto thaim diya forer híin. Ehónor dour héndilla. Hétolla hás goríyaré tuáñr zendilla behétor salahiyot, kirdar, zimmadari sáf sutura óibou goi. Bolke tuáñr kowalor mazé leká asé, tuñí uggúa bicí behétor kabel manúic dé hían. Yár baade yó báfoiya ókkole báfibou dé hítar sóoc loi, hítar demak loi, hítar hásiyot loiyaré tuáñlla báfibou dé. Hétolla ehóno Ruáingga koumor bútore endilla ekkán mahól boni giyé goi dé. Tuñí mahól yíanot foijjó dé óile tuáñttú sirif ekkán rasta asé dé, hé mahól yíanottú niyolibólla. Yían óiye dé honikkoré hísab nodibá, ar honikké fusár gorédde óile Ar honíkottu fúinno de óileyo, ar tuáñr muúntu hoiyé de óileyo, zibáye tuáñre hóraf hoiyé, íbare ói ói, thík asé, tuñí ziyán hoór yían sóiyi, mui bicí hóraf manúic, héen hoiyaré aizor gode óile tuáñr kessú asé de háisiyot, asé de ijjot, yían óile hom az hom basi tákibo. Zodi tuñí híanor mukabela goijjó de óile, uldha hoiyó de óile, asé de híano fúrai zaibogói. Ehón Rohingyar bútore soledde mahól héndilla. Etolla duniyar mazé mozolum koumor ekkán háisiyot de, fottí 4-5 bosór baade ekkán ekkán duniyaiye mouka de, hían óiye de nuwa ar uggúa zimmadar banai de, tuáñrar ham yá ibáye goríbo de yá héen hoi. Ziyán ehón onorálla dec duniyaiye gorér, háisiyot sirif héddura. Duniyar mazé munafikir bicí dhoilla alamot ókkol asé de héçe beggúnottú aró bicí hóraf alamot óiye de tuáñgor dhoóñr maincór loiyaré háñci háñci milon ar gorib loiyaré tukobboror sáñte milon. Etolla hoiyé de hodún cóñço cóñço hotár mazé bodda bodda musibot ókkol, duk perecani, dorot ókkol foida ó, maincólla bodgumani, hásorot, noforot ókkol foida ó. Din afosor mazé nizor koumor bútore rictadari, egana gucthí ar fúañijja aijja ar koumiyotor mazé miliyaré ham goré de uggúa mahólor mazé foida ó de. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.